La niebla se arremolinaba como un velo de secretos alrededor de las torres de obsidiana del Palacio de las Sombras, en el corazón del reino de Lunargenta. El viento aullaba entre los pinos ancestrales del bosque eterno, llevando consigo el aroma salado de la sangre y la tierra húmeda. Era una noche de luna llena, cuando los Lycans, guardianes de las antiguas líneas de sangre, sentían el pulso de su herencia más salvaje. En las profundidades de ese bosque maldito, donde las sombras susurraban profecías olvidadas, el Ara corría con el corazón latiéndole como un tambor de guerra. No era una Lycan noble, ni siquiera una de las guardianas de la manada real. El Ara era una Omega renegada, marcada por el exilio de su propia familia, tras un escándalo que nadie mencionaba en voz alta. Su madre, una bruja de sangre diluida, había desafiado las leyes del Alfa Rey al unirse a un humano. Condenadas al olvido, el Ara había sobrevivido en los márgenes del reino, recolectando hierbas en las orillas del río de plata lunar y evadiendo a los cazadores de la corte. Sus ojos, de un verde profundo como las hojas envenenadas, brillaban con una mezcla de miedo y determinación. Su cabello negro caía en cascada sobre sus hombros, enmarcando un rostro pálido donde las cicatrices de antiguas mordidas recordaban su lugar en la jerarquía, el fondo. Pero esa noche, el destino la había arrastrado hacia el centro del torbellino. Había oído rumores en las tabernas ocultas de los pueblos fronterizos. El rey Lycan, Draven, buscaba una esposa falsa para sellar una alianza con el clan del norte, un pacto que evitaría una guerra sangrienta. Draven, el Alfa Supremo, era una leyenda viviente. Alto y fornido, con músculos tallados por siglos de batallas, su presencia imponía un aura de poder primal. Sus ojos dorados, como los de un lobo en acecho, ocultaban un tormento que pocos conocían: la pérdida de su verdadera compañera, asesinada en una traición palaciega años atrás. Desde entonces, gobernaba con puño de hierro, su corazón encerrado en una jaula de hielo, mientras las manadas del reino temblaban bajo su mando. El Ara no buscaba problemas, pero el hambre la había llevado demasiado cerca de las patrullas reales. Cuando las garras de los guardias la rodearon en un claro iluminado por la luna, no luchó. Sabía que resistir significaba la muerte. La arrastraron a través de los senderos empedrados hasta las puertas del palacio, donde el aire se cargaba de un olor a almizcle y poder. La arrojaron a los pies del trono, una estructura de hueso de lobo y plata forjada en rituales antiguos. Draven se inclinó desde su asiento elevado, su capa negra ondeando como alas de cuervo. Su mirada la perforó, evaluándola como a una presa. «Una Omega errante», murmuró, su voz un gruñido profundo que vibró en el pecho de el Ara, despertando algo inquietante en su interior. No era miedo puro, era un tirón instintivo, como si la luna misma la llamara hacia él. «¿Qué haces en mis tierras, intrusa?» El Ara levantó la barbilla, aunque sus rodillas temblaban. «Solo recolectaba raíces para sobrevivir, mi rey. No busco su ira». Su voz era suave, pero firme, teñida de un acento de las fronteras olvidadas. Los guardias rieron por lo bajo, pero Draven alzó una mano, silenciándolos. Olfateó el aire, captando su esencia. Jazmín silvestre mezclado con el dulzor de la vulnerabilidad. En ese momento, un consejero se acercó, susurrando al oído del rey. La alianza con el clan del norte pendía de un hilo. Necesitaban una reina, aunque fuera una ilusión, para el ritual de la luna. Draven la miró de nuevo, y algo en sus ojos dorados titiló: curiosidad, quizás, o el eco de un lazo roto. «Tú», dijo, descendiendo del trono con gracia felina. Se acercó tanto que el Ara pudo sentir el calor de su cuerpo, un fuego que contrastaba con la frialdad de la sala. «Finge que eres mi esposa». Las palabras colgaban en el aire como una maldición. El Ara parpadeó, su mente girando. ¿Por qué ella? Una Omega sin linaje, sin poder. El salón se llenó de murmullos. Los nobles intercambiaban miradas de incredulidad. Draven se arrodilló a su nivel, su aliento cálido rozando su oreja. «Susurraré las palabras del ritual en tu oído, y juntos engañaremos a los clanes».
A cambio, te daré protección, tierras, libertad de tu exilio. El corazón de Elara latía desbocado. La proximidad del rey era embriagadora. Su aroma, tierra mojada y tormenta, la envolvía como una red. Sintió un cosquilleo en la piel, un despertar de instintos que había reprimido por años. Pero no era tonta. Sabía lo que significaba atarse, aunque fuera fingidamente, al Alfa Rey. Las leyes de Lunargenta eran claras. Una compañera falsa podía convertirse en real si la luna lo decretaba, y el lazo de mates era irrevocable, un fuego que consumía el alma. «No», respondió ella, su voz un susurro tembloroso pero resuelto. Draven frunció el ceño, sorprendido por primera vez en años. «¿No? ¿Rechazas al rey?» Elara lo miró a los ojos, sosteniendo esa mirada dorada que podía doblegar voluntades. «Aceptaré, pero con una condición». El salón contuvo el aliento. Nadie imponía condiciones a Draven. Él se enderezó, su mandíbula tensándose, una mezcla de ira y fascinación cruzando su rostro. «¿Cuál? Después del ritual me liberaréis de verdad, no solo de mi exilio, sino de cualquier lazo que intente formarse. Quiero mi libertad, rey Draven. No seré una prisionera de su corona, ni de su lobo interior». Sus palabras eran un desafío, nacidas de años de rechazo y anhelo por una vida propia. En su interior, un secreto ardía. Sentía el tirón del mate, un hilo invisible que la unía a él, pero lo negaría hasta el fin. No caería en la trampa del destino sin luchar. Draven se quedó inmóvil, impactado. Nadie, ni siquiera sus consejeros más cercanos, había osado tal cosa. Su lobo interior rugió, reconociendo en ella no solo su misión, sino fuego. La atracción era palpable, un pulso sensual que cargaba el aire entre ellos. «¿Libertad?», repitió su voz ronca, casi un ronroneo. Se acercó más, su mano rozando apenas su mejilla, enviando chispas a través de su piel. «Acepto, por ahora. Pero ten cuidado, Elara. El bosque guarda secretos, y yo soy el más oscuro de todos». La luna se elevó más alto, testigo de ese pacto frágil. Elara sintió el peso de lo inevitable, la seducción del poder, el peligro de la traición y un deseo prohibido que amenazaba con romper todas las cadenas. El bosque eterno susurraba promesas de pasión y oscuridad, mientras el rey y la Omega se adentraban en un juego donde el corazón era la presa más valiosa. La noche se extendía como una capa de terciopelo negro sobre el Palacio de las Sombras, donde las antorchas parpadeaban en los pasillos laberínticos, proyectando sombras que danzaban como espíritus inquietos. Elara seguía a los guardias a través de corredores tallados en piedra volcánica, el eco de sus pasos resonando como latidos acelerados. Su mente era un torbellino. El pacto con Draven la había salvado de la muerte inmediata, pero la ataba a un destino peor que el exilio. Libertad. Era una palabra frágil en los labios de un rey, cuya palabra era ley, y cuyo toque había despertado en ella un fuego que no podía ignorar. La llevaron a unas dependencias apartadas, una suite oculta en las salas inferiores del palacio, lejos de los ojos curiosos de la corte. El aire allí era más cálido, perfumado con incienso de salvia lunar y el leve aroma a cuero curtido. Una sirvienta Lycan de ojos plateados, con el cabello recogido en trenzas guerreras, la recibió con una reverencia tensa. «La reina falsa», murmuró la mujer, su voz teñida de recelo. «El rey ha ordenado que os preparen para el ritual. No tardéis. La luna no espera a Omegas». Elara se mordió el labio, sintiendo el peso de ese título impostado. La sirvienta la guió a un baño de mármol negro, donde el vapor se elevaba de una piscina alimentada por aguas termales del bosque eterno. El agua brillaba con vetas de plata, infundida con esencias que prometían purificar el cuerpo y el espíritu. «Desnudaos», ordenó la sirvienta, sin mirarla directamente. Elara obedeció, dejando que su túnica raída cayera al suelo, exponiendo su piel marcada por cicatrices finas como hilos de plata. Recuerdos de noches en que el hambre la había hecho robar en territorios prohibidos. Mientras se sumergía, el agua la envolvió como un abrazo prohibido.
aliviando la tensión de sus músculos, pero no calmaba la tormenta en su interior, el tirón del mate. Lo sentía como un pulso sordo en su sangre, un lazo que las antiguas leyes de Lunargenta tejían entre almas predestinadas. Draven no era solo un rey, era un alfa cuya esencia la llamaba, despertando instintos que había enterrado bajo capas de supervivencia. «No caeré», se susurró a sí misma, cerrando los ojos. Recordó a su madre, exiliada por amar fuera de la manada, su rostro demacrado por la traición. Elara no sería como ella, no se rendiría al destino sin pelear. La sirvienta regresó con un vestido de seda plateada, bordado con runas que brillaban bajo la luz de la luna filtrada por las ventanas altas. Era un atuendo real, ceñido al cuerpo como una segunda piel, con escote profundo que acentuaba la curva de sus hombros y la delicadeza de su cuello. «El rey lo eligió él mismo», dijo la mujer, ayudándola a vestirse. Sus dedos rozaron la espalda de Elara y un escalofrío la recorrió. Draven, pensando en ella, en cómo se vería envuelta en sus sedas. El pensamiento era traicionero, cargado de un calor que se extendía por su vientre. Apenas terminaron, un golpe en la puerta anunció la llegada de Draven. La sirvienta se retiró con una inclinación rápida, dejando a Elara sola en la antecámara. El rey entró como una tormenta contenida, su figura imponente llenando el espacio. Llevaba una túnica negra abierta en el pecho, revelando la hue de músculos endurecidos por batallas pasadas y una capa bordada con el emblema del lobo de Lunargenta, un animal rugiente bajo la luna. Sus ojos dorados la barrieron de arriba abajo, deteniéndose en la forma en que la seda se adhería a sus curvas. «Te queda mejor de lo que imaginé», gruñó, su voz baja y ronca, como el roce de garras sobre piedra. Elara levantó la barbilla negándose a retroceder. «Es solo tela, mi rey, no cambia lo que soy». Pero su pulso traicionaba sus palabras, acelerándose ante su proximidad. Él se acercó, invadiendo su espacio personal, y el aroma de él, tierra húmeda, tormenta inminente, la envolvió de nuevo. Extendió una mano, rozando el borde del vestido en su hombro. El contacto fue eléctrico, enviando una oleada de calor a través de su piel. «Esta noche finges ser mi esposa», susurró, su aliento cálido contra su oreja. «En el ritual intercambiaremos votos ante los clanes. Un beso sellará el engaño. ¿Puedes manejarlo, Elara?» Sus palabras eran un desafío, pero había algo más en su tono, una vulnerabilidad oculta, como si el peso de su soledad lo agobiara. Elara tragó saliva, sintiendo el conflicto rasgarla por dentro. Quería huir, pero el lazo la anclaba, un hilo de deseo que tiraba de su lobo interior. «Puedo fingir», respondió, su voz firme aunque temblorosa. «Pero recordad vuestra promesa, después soy libre». Draven se enderezó, su mandíbula tensándose. Por un instante, su expresión se suavizó, revelando el hombre detrás del rey, el que había perdido a su verdadera amante en una emboscada del clan del norte, una traición que lo había endurecido como el acero. «La libertad es un lujo en Lunargenta», murmuró, su dedo trazando la línea de su clavícula, un toque casto pero cargado de promesa. «Pero por ti, la concederé, si sobrevives a lo que viene». Antes de que pudiera responder, la tomó del brazo y la guió hacia el balcón. La luna llena colgaba en el cielo como un ojo vigilante, bañando el patio inferior donde los clanes se reunían. Nobles laicans de pelajes variados, grises del sur, negros del este, formaban un círculo alrededor de un altar de piedra grabada con runas ancestrales. El aire vibraba con cánticos bajos, un himno que invocaba el poder de la sangre y el vínculo. Draven la posicionó a su lado, su mano en la curva de su espalda, un gesto posesivo que envió ondas de calor a través de ella. «Mírame como si me deseas», le susurró al oído mientras descendían las escaleras. «Haz que crean en nosotros». Elara asintió, pero en su interior el deseo no era fingido. Cuando sus ojos se encontraron con los de él bajo la luz plateada, vio el impacto de su condición reflejado en su mirada. No solo sorpresa, sino un anhelo reprimido que amenazaba con romper el hielo de su corazón.
El ritual comenzó con un aullido colectivo, el sonido reverberando en sus huesos. Draven levantó su mano, entrelazando sus dedos con los de ella. «Ante la luna, te reclamo como mía», declamó, su voz resonando con poder primal. Elara repitió las palabras, su voz suave pero clara, sintiendo el lazo apretarse como una soga de seda. Cuando llegó el momento del beso, él se inclinó, sus labios rozando los suyos en un contacto fugaz pero ardiente. Fue como fuego líquido despertando un hambre que la dejó sin aliento, pero en las sombras del patio, ojos hostiles observaban. Un consejero del clan del norte, con una cicatriz cruzando su rostro, entrecerró los ojos sospechando el engaño. La traición acechaba, y Elara lo sintió en el viento, un susurro de peligro que prometía complicar su pacto frágil. Draven la atrajo más cerca, su brazo rodeándola como una jaula dorada. «Bien hecho», murmuró contra su cabello. «Pero esto es solo el comienzo. El bosque nos probará a ambos». Mientras la multitud aullaba en aprobación, Elara se permitió un momento de debilidad, apoyándose en él. El deseo prohibido crecía, un veneno dulce que amenazaba con consumirlo todo. En el corazón de Lunargenta, donde las sombras devoraban la luz, su farsa se convertía en algo real, y la libertad que anhelaba parecía más lejana que nunca. La luna se hundía lentamente en el horizonte, dejando un rastro de plata sobre el patio del Palacio de las Sombras, donde los ecos del ritual aún vibraban en el aire como un latido colectivo. Elara se apartó del lado de Draven, su piel aún ardiendo por el roce de sus labios, un fuego que se extendía como raíces profundas en su pecho. La multitud de Lycans se dispersaba en murmullos, sus ojos brillando con una mezcla de reverencia y escepticismo. El beso había sido fugaz, pero para ella había sido un terremoto. El sabor de él, salvaje y salado, se aferraba a su lengua, despertando un hambre que no podía nombrar. Draven la guió de vuelta al interior del palacio, su mano firme en la base de su espalda, un toque que era tanto posesión como ancla. El pasillo principal estaba iluminado por antorchas que proyectaban sombras alargadas, como dedos que intentaban atraparlos. «Has sido convincente», murmuró él, su voz un ronroneo bajo que resonaba en las paredes de piedra. Pero en sus ojos dorados, Elara vio la tormenta. El ritual había invocado algo más que un engaño. El lazo mate, ese hilo invisible tejido por la luna, se tensaba entre ellos, tirando de sus almas como un depredador en la caza. «No fue fingido del todo», admitió ella en un susurro, deteniéndose en un recodo donde la luz se atenuaba. Su corazón martilleaba, traicionándola. Quería odiarlo por arrastrarla a esto, por encender un deseo que amenazaba con romper su resolución. Pero su cuerpo la delataba. El calor de su proximidad hacía que su piel se erizara, como si el lobo interior de ambos reconociera al otro en la oscuridad. Ese beso me dejó temblando. ¿Sentiste lo mismo? Draven se volvió hacia ella, su figura imponente bloqueando la salida. Por un instante, el rey se desvaneció, dejando solo al hombre, el que cargaba el peso de una pérdida que lo había marcado como una cicatriz invisible. «Sí», confesó, su voz ronca, cargada de una vulnerabilidad que lo hacía humano. Extendió una mano, rozando su mejilla con el dorso de los dedos, un gesto tierno que contrastaba con su fuerza bruta. El ritual no era solo palabras. La luna nos ha unido, Elara, aunque lo neguemos. Mi lobo ruge por ti, exigiendo lo que el pacto prohíbe. Sus ojos se oscurecieron, bajando a la curva de su cuello, donde el pulso latía visible bajo la seda plateada. Elara retrocedió un paso, pero el muro frío la detuvo. El aire entre ellos se cargaba de electricidad, un pulso sensual que hacía que el mundo se redujera a ese pasillo olvidado. «No», replicó, aunque su voz flaqueó. «Esto es temporal. Tu promesa, mi libertad». Pero las palabras sonaban huecas, incluso para ella. Recordó las leyendas de Lunargenta. Los lazos de mates eran irrevocables, un fuego que consumía resistencias y forjaba destinos. Su madre había sucumbido a uno prohibido, y el precio había sido el exilio.
Elara no pagaría lo mismo, lucharía contra el tirón, contra el anhelo que la hacía querer inclinarse hacia él, presionar sus labios contra los suyos de nuevo. Antes de que pudiera responder, un ruido sordo rompió el momento. Pasos apresurados resonaron desde el final del pasillo. Un guardia irrumpió, su rostro pálido bajo el pelaje gris de su uniforme. «Mi rey», jadeó inclinándose. «El consejero del clan del norte exige una audiencia privada. Dice que ha olfateado irregularidades en el ritual. Sospecha que la nueva reina no lleva la marca de la sangre real». Draven maldijo por lo bajo, su mandíbula tensándose como una trampa de acero. «Llévalo a la sala del consejo. Yo iré», despidió al guardia con un gesto, pero su mirada se clavó en Elara, protectora y feroz. «Quédate aquí. No salgas hasta que regrese». Su mano se demoró en su brazo, un apretón que transmitía más que órdenes, un miedo latente, el eco de traiciones pasadas. Elara asintió, pero en cuanto él se alejó, el instinto la impulsó a seguirlo. No era sumisión, era curiosidad, mezclada con el temor de que su farsa se desmoronara antes de tiempo. Se deslizó por las sombras, sus pies descalzos silenciosos sobre la piedra fría. El palacio era un laberinto de secretos con murales tallados que narraban batallas ancestrales, lobos rugiendo contra dragones de niebla, reinas caídas por amores prohibidos. Llegó a la puerta entreabierta de la sala del consejo, oculta tras una cortina de vides lunares que perfumaban el aire con un dulzor amargo. Desde allí oyó las voces, la de Draven, un gruñido controlado, y la del consejero áspera como grava. La omega no huele a realeza, majestad, su esencia es diluida, como la de una exiliada. Si el clan del norte descubre el engaño, la alianza se romperá. Guerra en las fronteras del bosque eterno. Elara contuvo el aliento, su corazón acelerado. Sabían de su origen, alguien había hablado, quizás un sirviente o un espía infiltrado. Draven respondió con frialdad glacial. La marca se forjará en la ceremonia de sangre, mañana al amanecer. Si dudas de mi elección, cuestionas mi autoridad. Pero en su tono, Elara detectó la tensión. El ritual había fortalecido el lazo, pero también lo hacía vulnerable. Un mate falso podía volverse real, pero si el clan lo rechazaba, ella sería la primera en caer, sacrificada para apaciguar las antiguas leyes. De repente, un crujido la delató. La puerta se abrió de golpe y el consejero la vio. Sus ojos, negros como la medianoche, se entrecerraron con malicia. «¡La intrusa!», rugió avanzando con garras extendidas. Elara retrocedió, pero el pasillo era un callejón sin salida. Draven se interpuso en un instante, su forma cambiando parcialmente, colmillos asomando, ojos dorados llameando. «¡Tócala y mueres!», bramó empujando al consejero contra la pared con una fuerza que hizo temblar las antorchas. El hombre se rindió, pero no antes de escupir. El clan del norte no aceptará una omega mestiza. Traerá la ruina a Lunargenta. Draven lo despidió con un guardia. Luego se volvió hacia Elara, su pecho agitado. La atrajo contra él, envolviéndola en sus brazos como un escudo. «Te dije que te quedaras», murmuró, pero su voz era suave, cargada de preocupación. Su aliento rozó su cabello, y ella sintió el latido de su corazón, sincronizado con el suyo por el lazo maldito. «Tenía que saber», susurró ella, enterrando el rostro en su pecho. El calor de su piel a través de la túnica era adictivo, un bálsamo contra el miedo. Por un momento se permitió el lujo de la vulnerabilidad, sus manos aferrándose a él. «Si me descubren, ¿qué pasará? Me ejecutarás para salvar tu trono». Draven la levantó el mentón, obligándola a mirarlo. Sus ojos eran un abismo de deseo y tormento. «Nunca», prometió, su pulgar trazando sus labios. «Te protegeré, aunque signifique desafiar a los clanes. Pero el lazo nos ata ahora. Sientes cómo crece, ¿verdad? Es más que fingir». Se inclinó, sus labios a un suspiro de los suyos, el aire entre ellos cargado de una seducción inevitable. Elara contuvo el aliento, dividida entre el rechazo y el anhelo.
Antes de que el beso pudiera consumarlos, un aullido lejano rompió la noche, una señal de alarma desde las murallas. Espías del clan del norte habían sido avistados en el bosque eterno, moviéndose como sombras. Draven maldijo, soltándola con reticencia. «Quédate a salvo, esto no ha terminado». La dejó allí, su ausencia dejando un vacío que dolía como una herida fresca. El ara se hundió contra la pared, el vestido plateado arrugado, su mente girando con traiciones y deseos. El pacto se resquebrajaba, y con él, su sueño de libertad. En las profundidades del palacio, donde las sombras susurraban profecías de pasión y sangre, sabía que la verdadera prueba apenas comenzaba: resistir al rey que la reclamaba, o rendirse al fuego que los consumiría a ambos. El viento del bosque eterno azotaba las murallas del Palacio de las Sombras como garras invisibles, llevando consigo el aullido distante de los espías del clan del norte. El ara se quedó sola en el pasillo, el eco de las palabras de Draven reverberando en su mente como un juramento roto. Su piel aún conservaba el calor de su abrazo, un recordatorio ardiente de lo cerca que habían estado de cruzar la línea que separaba la farsa de la realidad. El vestido plateado se adhería a su cuerpo como una promesa traicionera, y cada respiración profunda traía el aroma de él, tormenta y almizcle, un veneno que se filtraba en su sangre. No podía quedarse allí, inmóvil como una presa acorralada. El lazo mate tiraba de ella, un pulso insistente que la impulsaba a seguirlo, a protegerlo a pesar de su resolución. «Libertad», se repitió en un susurro, pero la palabra sonaba hueca ahora, ahogada por el rugido de su lobo interior. Se deslizó por los corredores secundarios, evitando las patrullas que corrían hacia las puertas principales. El palacio parecía vivo en la noche, con tapices de batallas ancestrales ondeando como fantasmas, y el aroma a humo de antorchas mezclándose con el de la tierra húmeda que se colaba por las rendijas. Llegó a un balcón elevado que daba al bosque eterno, donde la niebla se arremolinaba como un manto de secretos. Abajo, en el patio fortificado, Draven dirigía a sus guerreros con una ferocidad que hacía que el aire vibrara. Su silueta se recortaba contra la luna menguante, hombros anchos tensos bajo la capa negra, colmillos asomando en un gruñido mientras ladraba órdenes. «Sellad las fronteras, esos traidores no pasarán el río de plata lunar». Sus ojos dorados escaneaban la oscuridad, pero por un instante se alzaron hacia el balcón, como si sintiera su presencia. El ara se ocultó tras una columna de obsidiana, el corazón latiéndole con fuerza. ¿Cómo podía negarlo? Ese hombre, ese rey, la hacía sentir vista por primera vez en años, no como una omega desechada, sino como una igual en la danza del deseo. Un crujido en la maleza la alertó. No era el viento, era algo más sutil, el roce de pelaje contra hojas. El ara se asomó con cautela, y allí, en la periferia del bosque, vio una figura encapuchada moviéndose entre los pinos ancestrales. Un espía, sin duda, con el olor del norte en su esencia, hielo y pino amargo. El instinto la impulsó. No podía dejar que se acercara al palacio sin alertar a nadie. Bajó por una escalera de servicio, sus pies descalzos pisando la hierba fría y húmeda del jardín interior. El aire nocturno la envolvió, cargado de jazmín silvestre y el susurro de las sombras, recordándole las noches de su exilio, cuando la supervivencia era su único lazo. Se adentró en el bosque lo justo para interceptar al intruso, su cuerpo agachado como el de una loba en caza. El espía era un Lycan fornido, con cicatrices que cruzaban su rostro oculto por la capucha. Olfateó el aire, girándose hacia ella con ojos rojos como brasas. «Una omega en la noche», siseó, su voz ronca con acento norteño. «El rey te ha enviado como cebo, ¿verdad? Patético». Avanzó con garras extendidas, pero el ara no retrocedió. Años de evadir cazadores la habían hecho astuta. Esquivó su zarpazo y lo golpeó en la garganta con el codo, un movimiento aprendido en las tabernas fronterizas. El Lycan tosió, sorprendido, y la derribó contra un tronco musgoso. El impacto le robó el aliento y sintió el peso de su cuerpo sobre el suyo,
el aliento fétido rozando su cuello. «Diles a tus amos que el pacto es falso», jadeó ella, luchando por liberarse. «La reina no es real, es una ilusión para su guerra». No sabía por qué lo decía, quizás para desarmarlo o para probar su propia verdad. El espía rió. Un sonido gutural. «Ya lo sabemos, perra mestiza. Tu sangre diluida apesta a traición. El clan del norte te destripará primero». Pero antes de que pudiera morderla, un rugido ensordecedor sacudió los árboles. Draven irrumpió como una avalancha, su forma cambiando a medias, pelaje negro brotando en sus brazos, colmillos reluciendo. Arrojó al espía contra un pino con una fuerza brutal, el crujido de ramas rompiéndose como huesos. «Tócala y te arrancaré el corazón», bramó su voz un trueno primal. El norteño se levantó tambaleante, pero Draven lo remató con un golpe que lo dejó inconsciente en el suelo. Jadeante, se volvió hacia Elara, sus ojos dorados ardiendo con una mezcla de furia y algo más profundo, más posesivo. «¿Qué hacías aquí?», gruñó, arrodillándose a su lado y levantándola con facilidad. Sus manos eran firmes en su cintura, pero temblaban ligeramente, traicionando el miedo que ocultaba. Elara se apoyó en él, el calor de su pecho contra el suyo, enviando ondas de deseo a través de su cuerpo. «No podía quedarme de brazos cruzados», murmuró, su voz ronca por la adrenalina. «El lazo me trajo hasta ti». Era una confesión, un quiebre en su armadura. Sus dedos se enredaron en la tela de su túnica, sintiendo los latidos acelerados de su corazón, sincronizados con los suyos. Draven la atrajo más cerca, su rostro a centímetros del suyo, el aliento cálido rozando sus labios. La niebla se cerraba alrededor de ellos, aislando el mundo en un capullo de intimidad prohibida. «Eres terca como el viento del norte», susurró, su pulgar trazando la curva de su mandíbula, un toque que era puro fuego. «Pero mi lobo te reclama, Elara, no como una falsa esposa, sino como mi mate verdadera». Sus ojos se oscurecieron, bajando a la línea de su cuello, donde el pulso latía visible, invitador. El deseo era palpable, un pulso sensual que hacía que el aire se espesara, cargado de promesas no dichas. Ella tembló, dividida entre el pánico y el anhelo. «No puedo. Mi condición», protestó débilmente, pero su cuerpo se inclinaba hacia él, traicionándola. Draven inclinó la cabeza, sus labios rozando los suyos en un beso que no era fingido. Lento, profundo, un reclamo que despertó cada nervio en su ser. Fue como caer en un abismo de calor, su lengua explorando con una ternura feroz que la dejó sin aliento. Sus manos se deslizaron por su espalda, presionándola contra él, y Elara se rindió por un instante, saboreando el sabor de tormenta en su boca, el roce de sus músculos contra su suavidad. Pero el momento se rompió con el sonido de cuernos de alarma. Más espías, un asalto coordinado en las murallas. Draven se apartó con reticencia, su frente contra la de ella, respiraciones entrecortadas. «Esto no termina aquí», prometió, su voz ronca de pasión contenida. «Te protegeré, pero debes confiar en mí. El clan del norte no se detendrá hasta romper el pacto, o hasta reclamarte para ellos». Elara asintió, el beso aún quemando en sus labios, un sello que fortalecía el lazo contra su voluntad. Mientras Draven la guiaba de vuelta al palacio, flanqueados por guerreros, sintió el peso de la traición inminente, no solo del norte, sino de su propio corazón. El bosque eterno susurraba advertencias de batallas por venir, de deseos que devoraban almas y de una libertad que se desvanecía como la niebla al amanecer. En las sombras de Lunargenta, su pacto frágil se convertía en un lazo eterno, y la seducción del rey era la cadena más dulce de todas. El amanecer teñía el bosque eterno de un gris perlado, filtrándose a través de la niebla, como dedos tímidos que intentaban disipar las sombras de la noche. El Palacio de las Sombras se erguía imponente, sus torres de obsidiana absorbiendo la luz naciente, mientras los guerreros Lycans patrullaban las murallas con ojos alerta y garras listas. Elara caminaba al lado de Draven, flanqueados por una escolta de élite,
su mano aún entrelazada con la de él en un gesto que ya no parecía fingido. El beso en el bosque la había marcado como una brasa ardiente en su piel, un secreto que latía con cada paso, recordándole lo frágil que era su resolución. El pasillo principal del palacio estaba cargado de tensión. Sirvientes susurraban en los rincones, y el aroma a sangre fresca del espía capturado se filtraba desde las mazmorras inferiores. Draven la guió hacia sus dependencias privadas, una cámara alta con vistas al río de plata lunar, donde el agua brillaba como venas de plata bajo el sol incipiente. Las paredes estaban tapizadas con pieles de lobo ancestral y runas que pulsaban con un fulgor sutil, invocando la protección de la manada. «Descansa aquí», ordenó él, su voz un gruñido suave que vibraba en el aire quieto. Pero no la soltó. Sus dedos se demoraron en su muñeca, trazando círculos lentos que enviaban chispas a través de su brazo. El ara se volvió hacia él, su vestido plateado, arrugado y manchado de tierra del bosque, pero aún ceñido a sus curvas como un amante posesivo. Sus ojos verdes se clavaron en los dorados de Draven, desafiantes a pesar del agotamiento que le pesaba en los huesos. «No soy una prisionera para que me encierres, mi rey», replicó, su voz ronca por la adrenalina menguante. El lazo mate tiraba de ella como una corriente subterránea, haciendo que su cuerpo anhelara el suyo, pero su mente gritaba por la libertad prometida. «Ese beso no cambia mi condición. Después de la ceremonia de sangre me iré. No seré tu mate cautiva». Draven se acercó, invadiendo su espacio con esa presencia primal que la hacía temblar. Su capa negra caía de sus hombros, revelando la túnica abierta que dejaba al descubierto el surco de su pecho, marcado por cicatrices plateadas de batallas pasadas. «Tu condición fue un desafío que acepté en un momento de debilidad», murmuró, su aliento cálido rozando su oreja, cargado de un aroma a tormenta y deseo reprimido. Extendió una mano, deslizándola por su brazo hasta la curva de su cintura, un toque que era tanto ternura como reclamo. «Pero el lazo no miente, Elara, lo sientes. Tu lobo responde al mío, un fuego que no se apaga con palabras». Sus ojos se oscurecieron, bajando a la línea de su cuello, donde el pulso latía visible, invitador bajo la seda. Ella contuvo el aliento, el calor de su palma quemando a través de la tela, despertando un anhelo que se extendía por su vientre como raíces vivas. Quería empujarlo, huir de esa seducción que amenazaba con romperla, pero sus pies se negaron a moverse. «Siento el tirón», confesó en un susurro tembloroso, su mano subiendo instintivamente a su pecho, sintiendo el latido acelerado bajo sus dedos. «Es como un veneno dulce, Draven. Me hace desearte, pero también me aterra. Mi madre cayó en un lazo así, y el precio fue su vida en el exilio. No seré ella. No sacrificaré mi libertad por un rey que me ve como una herramienta». Por un instante, la máscara del alfa se resquebrajó, revelando el tormento en sus facciones endurecidas. Draven inclinó la cabeza, su frente rozando la de ella, un gesto de intimidad que contrastaba con su fuerza bruta. «No eres una herramienta», respondió, su voz ronca, cargada de una vulnerabilidad que lo hacía accesible, humano en medio de la ferocidad Lycan. «Eres la primera en años que despierta algo en mí más allá del deber. Mi verdadera mate murió por traición, y juré no volver a atarme. Pero tú me desafías, me haces rugir de deseo y rabia». Su mano subió a su mejilla, el pulgar trazando sus labios con una lentitud deliberada, un roce que encendió chispas en su piel. El aire se espesó, cargado de una sensualidad palpable, como el preludio de una tormenta en el bosque. Elara se inclinó hacia él, traicionada por su propio cuerpo, sus labios entreabiertos en una invitación silenciosa. El beso que siguió fue inevitable, profundo, hambriento, sus bocas fusionándose en un baile de lenguas que sabía a salvia lunar y pasión contenida. Sus manos se enredaron en su cabello negro, atrayéndolo más cerca, mientras él la presionaba contra la pared de piedra, su cuerpo duro contra el suyo. Un contraste de fuerza y suavidad
que la dejó sin aliento. El mundo se redujo a ese momento, al roce de sus caderas, al gemido bajo que escapó de su garganta cuando sus dedos se deslizaron por su espalda, desatando los lazos del vestido. Pero el idilio se rompió con un golpe urgente en la puerta. Un consejero irrumpió, su rostro demacrado por el miedo. «Mi rey, mensajeros del clan del norte han llegado a las puertas. Exigen la ceremonia de sangre inmediata y traen pruebas de tu engaño. Dicen que la Omega es una mestiza exiliada, indigna del trono». El aire se congeló y Draven se apartó de Elara con un gruñido feral, sus ojos llameando de ira. Ella se recompuso, ajustando el vestido con manos temblorosas, el calor del beso aún ardiendo en sus venas. «Lo sabían desde el principio», murmuró, su voz un hilo de acero. «El espía. Le dije demasiado». El pánico se mezcló con la culpa, pero también con una determinación renovada. No huiría. Enfrentaría esto por él, por el lazo que ya no podía negar. Draven la miró, su expresión una tormenta de protección y posesión. «No irás sola», declaró tomando su mano de nuevo. «La ceremonia se hará, y probaré que eres mía ante todos. Pero si el norte ataca, te sacaré de aquí, aunque signifique romper todas las alianzas». La guió hacia la sala del trono, donde los clanes se reunían bajo la luz del amanecer, el río de plata lunar rugiendo a lo lejos como un presagio de sangre. En las sombras del patio, un traidor observaba, un noble de la corte propia, con ojos calculadores, susurrando planes al viento. La traición se cerraba como una garra, y Elara sintió el peso de lo inevitable. El deseo por Draven la ataba más fuerte que cualquier cadena, pero la libertad que anhelaba pendía de un hilo ensangrentado. Mientras descendían hacia el altar de la ceremonia, el bosque eterno aullaba una advertencia. Pasión y peligro se entrelazaban, y el rey Lycan lucharía por su mate, aunque el precio fuera su corona. El sol del amanecer se filtraba a través de las copas del bosque eterno, tiñendo el patio del Palacio de las Sombras con un resplandor rojizo que parecía sangre derramada sobre la piedra. El altar central, un monolito de obsidiana grabado con runas ancestrales, dominaba el espacio, rodeado por los clanes reunidos en un semicírculo tenso. Lycans del norte, con pelajes plateados y ojos fríos como el hielo, flanqueaban a sus mensajeros, sus posturas rígidas de desconfianza. El aire vibraba con gruñidos bajos y el olor acre de la anticipación, mientras el río de plata lunar rugía a lo lejos, un eco de la furia contenida en el corazón de Lunargenta. Elara caminaba al lado de Draven, su mano entrelazada con la de él en un agarre que era tanto ancla como cadena. El vestido plateado, ahora rasgado en los bordes por la noche de caos, se adhería a su piel sudorosa, acentuando cada curva con una sensualidad involuntaria. Su pulso latía visible en el cuello, un faro para los ojos dorados de Draven que no la soltaba ni por un instante. «Quédate cerca», murmuró él, su voz un ronroneo grave que le erizaba la piel. «La ceremonia de sangre revelará la verdad del lazo. Si el norte miente, los destrozaré». Ella asintió, pero el miedo se enredaba en su vientre como raíces vivas. La culpa por su confesión al espía la carcomía, un veneno que amenazaba con envenenar el pacto. Frente al altar, el sumo sacerdote Lycan, un anciano de pelaje blanco como la luna, sostenía un atame de plata curva, su hoja brillando con un fulgor etéreo. Los mensajeros del clan del norte avanzaron, uno de ellos, el consejero con la cicatriz, sosteniendo un pergamino arrugado. «Majestad», escupió, su voz áspera como grava. «Pruebas de la farsa. La Omega es hija de una bruja exiliada y un humano. Su sangre no purificará la alianza. Reclamamos su ejecución para honrar las leyes». Murmullos estallaron entre la multitud, garras arañando la piedra en un coro de inquietud. Draven se interpuso, su figura imponente eclipsando a Elara como una sombra protectora. Sus ojos dorados llamearon, y un gruñido primal escapó de su pecho, haciendo que los norteños retrocedieran un paso. «La sangre no miente, pero las lenguas sí», replicó, su tono un trueno contenido. «El ritual probará el lazo.
Si es falsa, que la luna me juzgue, pero si es real, os doblegaréis o moriréis. El sacerdote alzó el atame, invocando el cántico ancestral que hacía temblar el suelo. Sangre por sangre, lazo por lazo, la luna decreta lo eterno. Draven extendió su antebrazo primero, la hoja cortando su piel con un siseo. Gotas carmesí brotaron, goteando sobre el altar donde se encendieron con un fulgor azul, simbolizando el poder real de Lunargenta. Luego fue el turno de Elara. Su mano tembló al ofrecerla, el metal frío rozando su vena. El corte fue preciso, ardiente, y su sangre se unió a la de él en un remolino hipnótico. El aire se cargó de energía, un pulso sensual que vibró en sus venas compartidas, despertando el lazo mate con una intensidad cegadora. El fulgor se intensificó, envolviéndolos en un halo plateado que iluminó el patio. Los norteños jadeaban, sus rostros pálidos de incredulidad. «Imposible», murmuró el consejero retrocediendo. «Una mestiza no puede». Pero el sacerdote alzó las manos, su voz resonando. «La luna lo ha forjado. Ella es la mate verdadera del Alfa Rey. El engaño se ha convertido en destino». Elara sintió el tirón como un río de fuego, el deseo por Draven inundándola, haciendo que sus rodillas flaquearan. Él la sostuvo, su brazo rodeándola por la cintura, su aliento cálido en su oreja. «¿Lo ves ahora?», susurró, su voz ronca de alivio y anhelo. «No fingimos más. Eres mía, Elara, y yo tuyo». Pero la euforia se quebró con un rugido traicionero. Desde las sombras del patio, el noble de la corte propia, un consejero de ojos calculadores que había observado en silencio, saltó hacia el altar, garras extendidas hacia Elara. «¡No! La mestiza destruirá todo», bramó revelando su alianza secreta con el norte. Draven reaccionó como un rayo, interponiéndose y derribándolo con un zarpazo que abrió su pecho. La multitud aulló, y el caos estalló. Guerreros chocando en una refriega sangrienta, pelajes volando en la luz del amanecer. Elara no huyó, el lazo la impulsaba a luchar. Esquivó a un norteño y hundió sus uñas en su flanco, su lobo interior rugiendo por primera vez con libertad. Draven la vio, sus ojos brillando de orgullo feroz, mientras remataba al traidor con un mordisco letal. «¡Por Lunargenta!», gritó, y sus fuerzas respondieron aplastando la resistencia norteña. El consejero capturado se arrodilló, jadeante, mientras los mensajeros restantes inclinaban la cabeza en sumisión. «El lazo es real», admitieron su voz quebrada. «La alianza se sella con sangre y mate». El patio se aquietó, el sol elevándose plenamente sobre el bosque, disipando la niebla como un velo rasgado. Draven, cubierto de sangre y sudor, atrajo a Elara contra él, sus labios reclamando los suyos en un beso voraz, profundo, que sellaba no solo el ritual, sino su unión. Sus manos se deslizaron por su espalda, presionándola con una posesión tierna, el calor de sus cuerpos fusionándose en un pulso de deseo que borraba las sombras de la duda. «Tu condición, la honraré», murmuró contra su boca, su voz un susurro ronco cargado de promesa. «Libertad para vagar, para ser tú misma, pero siempre volverás a mí, como yo a ti». El lazo no encadena, une. Elara se rindió al beso, sus dedos enredándose en su cabello, saboreando el sabor salado de la victoria y la pasión. Las cicatrices de su pasado, el exilio, el rechazo, se desvanecían en el fuego de ese momento, reemplazadas por una fuerza nueva, la de una mate que elegía su destino. El bosque eterno susurraba aprobación, sus pinos ancestrales meciendo en la brisa, mientras el río de plata lunar brillaba como un juramento eterno. En el corazón de Lunargenta, donde las sombras daban paso a la luz, el rey Lican y su omega renegada forjaron un reino de deseo y lealtad, un lazo que trascendía traiciones y pactos frágiles. La luna, testigo silenciosa, sonreía en el cielo diurno, sabiendo que el verdadero poder nacía no de coronas, sino de corazones entrelazados en la danza eterna de la pasión y la redención.